Laris aku, Kak, eh, pagi ni. Iya, baru laris ni. Baru pelaris aku, eh. Woi. Pas nian kamu dateng, aku dateng. Iya. Jadi pelaris. Kenceng lagi. Si apa? Manap. Iwan, eh, Manap. Ah, iya, Manap. Nah, pakai punya ini kalau menang. Punya Amri ni caknya dia ni. Menang pagi-pagi menang. Apa kamu nyentak es itu, Bang? Dak ini apa? Dak lagi dak puasa ini. IM aja ku. Cak lemak nanu menang nyingok dia berjualan pagi-pagi. Pakai punya Amri kamu, eh? Iya. Nah, itulah kok dak katik nama kamu. Iya. Cak rami, cak rami ni nyingok dia pagi-pagi berjualan. Ai, aku gas ke dulu je tu. Makan es. Tapi tiba-tiba dapet dah, eh. Iya.